lot of things that everybody are facing in this industry. Anybody no just dey talk ni. Abeg, make dem question us. Abeg, make dem question us. Make light dey this industry. Everybody is just dark. Everybody is dark. Why? Make light dey now. Make light dey. Make light dey. So anybody go fit even dey come outside dey talk wetin im. Everybody now just dey fear. If you get gang now, you wey be artist, you never do cult like this na, na wahala. Na wahala. Why? Why that thing? Why you be like that? You artist, you never do cult. Na wahala. Why? Make dem ask, make dem, because like this now, dem Sam Larry, all those people, they dey force that guy make you do one cult wey you no like. Yes, na him be all these things wey dey happen. Make anybody dey hear. They wan make you do cult wey you no like. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Make you dey do cult wey you no like. Wetin dey happen na? Na just dey threaten the boy till the boy die. Wetin dey happen? Ah ah. If you never join cult for this industry, shey you no go make am ni? Ah, person never join cult, na wahala for am. You cannot just do your music on your own and feel happy. Must you do cult? You never do cult, why? If you no do cult, nobody go, you no go, that means you no fit get head. Why? You go dey get issue ni. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Abeg, as you just dey come, help me share this video, make we talk small. But I see the video wey I play for una so now, this guy na Mohbad friend wey be say yes, they gather sing music together. When I see this guy cry out to talk, say man, for that their industry, they dey disturb them with this their cult issue. You must join cult before your music blow, before they make you go viral. Sam Larry dey drag. Sam Larry dey drag these people make dem come join cult just because. See, una know, Phyno come outside, Phyno make one statement say they tell am say make e come join cult before im music go blow. Phyno make this statement. Now the same thing na how this guy dey talk now. Now I don't get it. Now una wan tell me now say for that industry now, people no fit just like dey do their things like the way they take want am na, na be wetin they wan tell us now. Okay, now because say this guy say no go join cult, then come be the torment wey dey torment this guy. Like, I don't get it. Huh? So they wan tell us now say okay, young boys for that country now, Nigeria now, if they no be one thing or two thing now, like their music no go go viral, their music no go blow. Na wetin they wan tell us now. Like, make they stop now. Some of all these labels so, like this Naira Marley label so, na dem dey do all this problem wey dey that Nigeria so. Na dem dey do the problem wey dey that country Nigeria. Imagine forcing someone. See, you see, to be system man, na if your mind carry am, okay, you go say okay, you wan be system man, but no force somebody food wey no hungry am. You wan give am chop, make e go chop. No be everybody wey chop that food dey survive am o. No be everybody wey chop winch dey survive that winch o. That's one thing all these people need to know. Now una dey force people make dem go chop winch before their music go go viral, before their music go blow. Now because say Mohbad now no chop the winch now, okay, now e come say e wan comot for una label. Maybe na all these things e see, e come say okay, no, e no fit again. The torment is too much. Come be this, come carry white powder go here, a lot of things. This guy come say okay, he need to make him, you know, him head calm down, make e comot for these people label. Na him be the torment wey dey torment this guy so before they give this guy RIP. You know, somebody come out one time say, man, na injuries they kill, na they give this guy RIP for blah blah blah. Different different discussion come out wey this guy be RIP. But we no wan just like, you know, based on that part, say okay, na injuries matter. But seeing this video now, him friend dey come outside come dey tell us the gist say, man, see, they disturb am for injuries matter. Like, all these labels so, una stop all this thing. We beg una in the name of God. Our boys want to sing music. They get passion to sing music. But because una don put una hand for one thing wey be say yes, those things na blood, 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 those things want. Una wan carry another person come for inside that place, then una come dey draw those people star, come dey use those people star take dey move. Eh? No be everybody wan become wetin una be. Allow people to do their thing in, you know, the way they take want am. People must not be one thing or two thing before they will excel for this life. You must not come join one secret cult or one thing, one thing before this person need to blow or touch the next light wey dey for. No. E get the way God take destine different people. Your destiny is different from my destiny. I must not become your cult member before I go blow. No, e no be like that. But Nigeria, the music industry, according to this guy, the place is dark. That place is dark. Make una allow light shine for that place. Na Mohbad wey now we see now say, okay, you see wetin the Naira Marley do am, Sam Larry. But a lot of people dey go through this kind thing wey Mohbad go through. But they no go fit cry out because nobody go wan listen to them. People go wan even attack them, say, "Ah, you wan bring this label down. They don help you finish. Now you wan come attack them. You wan come drag them down." But una no go know say that person dey talk true. Huh? Okay, see one musician that day wey dem say e run kolo. Wetin be him name? That na Fireboy dem dey call am, abi na Starboy. I don't know wetin be that guy name. Wey dem say e run kolo. E the guy. Una see am for blog. Nobody know wetin happen to that guy. But of a sudden, they say the guy begin dey psycho. But nobody know the kind of depression wey that guy dey. Nobody know wetin frustrate that guy reach like that. And that guy music na one of the music wey e sell follow the full. If in short, that guy music sell, even if sell reach this white land wey we dey so. But wetin happen? Because some of all these record labels, when they go frustrate you, when they go frustrate you, e go be like say, man, like e go be like na the full world dey against you. Na be wetin dey do all this labels dey do all these young artists wey dey try wan stand. Okay, look Kizz Daniel today. No be so record label do Kizz Daniel. If no be say na brain wey Kizz Daniel come use, na so dem for still frustrate Kizz Daniel. Kizz Daniel come try mago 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 before e come fit still pick up. Today, look at Kizz Daniel today. The guy dey blow. The record label wey dem wan do him bad, today he even come excel pass that record label. Kizz Daniel today. So all these our record labels, make una stop to dey treat our Nigerian youths wey try to grow under una. Make una stop to dey maltreat these people. It is bad. Una get the platform, no doubt. Na una get the money, una take dey push this people, no problem. But the one una take dey, you know, fraud these people, e dey bad. Una dey use these people like say, man, they no be anybody. Because una know say they no get where they dey cry go. If they cry go meet anybody, nobody go listen to them. Just like the way Mohbad did. Mohbad cry meet a lot of people, but nobody listen to Mohbad. Just because he dey under Naira Marley record label. Yes, because he dey under Naira Marley record label, nobody listen to am. They feel say he wan bring down Naira Marley. But na now we come see everything wey Naira Marley do this guy, and this guy cried out to the world. Make we know say these people, even be RIP, na these people, they feel say maybe e just dey talk. We no know say really these people dey really torment Mohbad. But today, when the guy be RIP, wetin we dey see for the full media? Everybody want to help. Everybody want justice. But when this guy dey alive, he cried for justice. He cried to every, he even write a lot. The one wey people wey wan block am, block am, they say you wey just dey come, abeg, who know you? Yeah, man. But they don't know say this boy was the light. Nobody know that Imole was the light in that their music industry. They don't know. Now when they cut the light, now they come stand, the light shine. All the evil wey they do for that inside that their record label. The guy, the light shine, expose a lot of things. Now many people wan come outside now, wan come say they demand justice for Imole. But when this guy dey alive, when he cry to many of una, none of una try to help this guy. None of una try to come out and say, "Okay, let's put an end to what Naira Marley and Sam Larry is doing to this guy. Let's stop it." Nobody come out to put an end to it. But una support because say Naira Marley na label now. Na big label, eh? Nobody wey no know Naira Marley. Don Jazzy know am. Davido, all of una dey, una know Naira Marley. But this guy wey be say yes, because nobody know Mohbad. Nobody fought for him. Even the police wey suppose fight for this guy, they refuse to fight for am. Then they allow these people, including the wife, they chop this guy, they chew am. The guy be RIP. And wetin happen? Now everybody now don come outside. Hey, justice for Mohbad. We must get justice. The CCTV camera, they kaput am. We must get the memory card. Hey, Wunmi, this. Hey, Mohbad, we must get justice. Nigeria police, justice. Just but when this guy dey alive, that justice, everybody fail to get the justice when he was alive. You see, all this kind of medicine after death is what I don't like. So now, this our brother don cry out now, Mohbad friend. Dey tell the industry say make una stop to dey force us into wetin we no wan enter. Stop it. You guys should stop it. You be system man, no doubt. No be everybody wan chop the winch wey you chop. No be everybody wan be the system wey you be. Everybody wan dey on their own lane, make dem dey their lane. Una dey feel me? So na wetin dey happen. The guy don cry out, so please, make una tell those record label who know them. All these artists wey dey grow dey come, they want to grow without belonging to any. I know say there's na ruggedity now, na im dey pay for Nigeria now. If you are not rugged, You see, I say you no be one this one expose am. You play the video of the guy and Mohbad. Share the video. The guy and Mohbad, you see them for inside motor. Yeah. They're friends. You know, so please, una let all these our artists, una let them grow the way they want to grow without joining cults. Say na that one the fellows dey pursue the guy for make come join this thing, make come join, make see the him and all of them for inside motor. Ah, so please, See them. Sam Larry. Stop. See Sam Larry is 40 something years. 40, almost 47. You dey pursue small pikin. Small pikin of 27. Of 20, in fact, he start to dey pursue am when dey 26. 26. And you are 47. God. See all of them for inside their car here. Just see the boy. This boy na him dey wey dey talk. Just see them. See Mohbad dey inside the motor. Inside. You see Bella Shmurda dey inside. All these small small boys who just wan live their life. Sam Larry dey intimidate them because they no get papa wey be billionaire, wey Tinubu born. They no dey close to the palace. You dey see am. See am. Even that one wey dey talk now dey vex. Na so dem dey disturb them. He say Mohbad own was worst. Na dey pursue am. Na You see, you that is talking, what did you do? Tell us, let us know. See, I just know Mohbad now. I don't know Mohbad before. What did you do? How? Like, I take help Mohbad. Me, I just dey know, me, I don't know Mohbad before. Now this is RIP. Even when he be RIP, say I dey see the picture dey go around. I no even know am. If not be videos wey come dey pop out, like, I come say, really, they do this kind to this kind person. I don't know am. Music wey carry our attention. Davido, Asake, Burna Boy, Wizkid, Rema, Kizz Daniel. Man, you know, the ones who I go make sure a lot for you, you know. But you see, this guy, Me no know am. I no know am. I no tell you lie. I never see am before. Even the nurse wey go give her injection say no even still know am. I never see this guy before. Na when I come to know, na when he come say be RIP. Na him dey make the world dey cry. Why we know am when he don be RIP? That's my cry too. Na the cry wey everybody dey cry. Me wey be blogger, imagine, I would have helped a lot. I wish I know. If I have known this guy when he was alive, believe me, you, I would drag Naira Marley like mad. No, no, no. I would drag the guy like mad. But I don't know the guy. Na him the pain wey dey inside many of us today. Wetin make am more painful be say the guy even cry out. He cry out. And later we come see the video for Insta blog. Some blogs dey carry am, but they no do anything. I see one boy wey carry am for YouTube. It was 2 years ago. I say, shit. Like, seriously? Okay, now somebody sit there say, so to God who made me, didn't even know him. Me too. Me too. A lot of people don't know this guy. Me too. But the guy was a light in Nigeria. Nobody know. Nobody know. But now this guy we know now. We for know because the Naira Marley, Sam Larry, they press am down. They close am. Now say they say they no gonna give am show again. No, nobody. They no gonna, nobody gonna carry am again. Now when they come take, as they just take carry am go UK, as we hear am. Na from there just take start dey. We for still know am now. We for, like, we for know am because he just new sing music come outside, and the music just be dey do well small small. According to the level, e just dey do. Okay, say he start following Mohbad 2020, Aja. Hell, you see, so you were lucky to, you know am, me no. Me, I know am this 2023. I know already wey be RIP. You can really imagine the pain is real. When he don already be RIP. I even talk about am when he just new be RIP. I say one Naira Marley boy, blah, blah, blah. I talk about am. But when I come go dey read the news, I'm like, what? What? Na there I open mouth say, shit, why come I no know this guy? Me, why I dey do blogging? So it's really painful. We didn't know this guy. No, no. No, no, no. Small thing, eh? The Pain me, but wetin we dey try wan let dem know, please, make dem stop to dey threaten the young youth wey dey try wan blow for music. If you no join here, you go join here. Join one or two things. See, join here. Na e just dey reign for that place. No be everybody spirit dey fit dey chop winch. I just tire. You know, e get one of my guy that time for school that year. E go chop winch. E kind of go where for go chop winch. E no come back. I mean, if we go chop winch, na there dey dig ground, dey bury am there. E no come back. Which kind yeye winch dey? You see, ah, e no chop. The guy just, all of them dey. E just, I come dey say, wetin carry am go there? See. Na intimidation, ah. You know, so no be everybody dey fit dey chop winch. Dey carry person join. Una no go dey intimidate. And of course, dey intimidate dem join. They don stop the intimidation. Go come be their boy. They go dey use Naira Marley and Sam Larry. Shall never be well o. Shall never, believe me. No go well with these people. Naira Marley get children, two twins wey be like this thing. You go say na your generation, your 14 generation, this thing go, e go roll. Sani Mohammed say, "I don't know him." No, people no know am. I don't know am o. I no go lie to una o. Nobody know am. People know am o. A lot of people know am, but me, I no know am. I no even know. I no know am. Me no know. I no know. I no tell you, I no know am. When I come dey watch the show wey dey go, see as people dey shout wey go enter stage, I'm like, what? How come we no know this guy? And most of the video wey be say take cry, a lot of blog blog am. They blog am. That's why. Yeah, e come dey pain me say, why they no help am since they dey see am? Why they no help am? They even say the people dey against am for the comment section. They say that one even make am depressed. When he cry come out say Naira Marley, they say Marlians, all these nonsense people wey dey. I see somebody actually dey apologize. I apologize for not believing you. Actually, I You see the issue? I say, see, you dey apologize to who don be RIP. So make una join people wey see this boy cry, but because of what una love Naira Marley, love Naira Marley. All of una come dey beat the boy. Una come really shut am up. He come enter house, go depress house. Now e be RIP now. You dey say, "Oh, I'm sorry." Sorry for what? Sorry for yourself. I just unfollow Naira Marley. Now who tell you make you unfollow? Wetin concern if you unfollow? Wetin that one come help? Guys, I end this video here. I say make I come show una, una see, make dem stop to dey disturb our young youths wey no wan chop winch. Una let them sing their music the way they want to sing their music. Okay? Una let them be. Let them be and do their thing the way they want am. I end this video here, come peace. Help me to share this video as you do so. God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.